Niko nije ostao ravnodušan. Dušan Duda Ivković, jedan od najvećih košarkaških stručnjaka koje je Evropa ikad imala, preminuo je u 79. godini. On je danas sahranjen na Novom groblju u Beogradu. Univerzalno poštovana i voljena ličnost, zato i ne čudi što su se na sahrani pojavila mnoga velika imena sveta košarke, od Željka Obradovića, Dejana Bodiroge, Vlade Divca, Žarka Paspalja, Predraga Danilovića, Dejana Radonjića do Vasilisa Spanulica, Jure Zdovca, Željka Rebrače, Dejana Tomaševića, Dmitrisa i Tudisa, Stefana Markovića, Marka Kešelja, Pere Antića i mnogih drugih. Posebno emotivni moment bio je puštanje goluba na slobodu iznad Dudinog grobnog mesta. Legendarni trener je bio čuven po svojoj ljubavi prema toj ptici, golubarstvo je važilo za njegov najdraži hobi. Mnogima je suza krenula u tom trenutku.